Inawat na akasago tinamaswa nakem na dayta saan siya kwano sika babaen ken ka o ina naisap da puno unay o ina pagsapidengan ka uray man no tagtadegday to'y bagit iti ka anuman jakto makasubali impalubos mo tabagin anagdaeng nga pitik puso o inaayat mo ububiya sumapakakto teraem kendong mo o ina wen gameng ka na awan katukad na tangaming daytanay biyag mo naipusta tapno siya may pasngay wen siya abunga nadanon ko di agdama kasasaan imbag nos pudnoan nasaya tapagwadan wen kinataon nasudi ken nadayaw ipatek ka o inaayad mo kendong mo o ina wen gameng ka nga awan katukad na tangamin daytanay biyag mo naipusta tapno siya may pasngay wen siya abunga kendong mo o ina wen gameng ka nga awan katukad na tangamin daytanay biyag mo naipusta tapno siya may pasngay wen siya abunga daytanay biyag mo naipusta tapno siya may pasngay wen siya